لله رب العالمين، صلاة وسلاما على أشرف الأنبياء والمرسلين محمد بن عبد الله صلوات ربه وسلامه وبركاته عليه. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Amatenda maiduvu tugatenda nago Allahu tabaraka wa ta'ala. Tumusaba Allah aise ebyengera n'emirembe eri nabbi waife Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Insha Allah olwolwa leero darasa yaife twidda kweyidukaniayo ku nsonga enkulu fena gye tugwamu buli lunaku oba mu mbeera daife gye tuwangaliramu ng'abaana Adamu. Ensonga gye tujja okweyidukaniayo olwaleero insha Allah mu bufunda bw'obwire twidda kwogera ku nsonga eyitibwa al-islahu dhat al-bayn, okulongoosa wagati waife. Obulamu Allah tabaraka wa ta'ala buno bwe yatutaamu fena tuwangalira mu bulamu bwa kusobyanganya. Kasita waba abantu abawangalira mu society, be it business, be it maka, be it wona wetuwangalira, tuwangalira mu bulamu bwakuba nti tusobyangana wagati waife, twanizaganya. Abandi abagemagana nga bakolagana wagati waabwe mu business basowagana, ole yabanga amala ennaku nga tawayana mwine, ole yamala emyezi nga tayenda kuwuliza kigema ku mwine. Niwankubaire nga muganda wo muntu yamala omwaka yamala omwezi nga tawulizaako yaire ku muganda we. Obusiraamu bwaife buno bwatusomesa butya okuba embeera eyo tugigemagana tugitoolawo tutya, tulongoosa tutya wagati waife. Bwe tubanga tutambulira mu mbeera efaananaku oti neeyo nga tutugemagana wagati waife, ewa Allah tabaraka wa ta'ala tusuubireyo ki? N'ensonga gye tujja okubanga tukoonaku olunaku olwaleero insha Allah. Allah tabaraka wa ta'ala yatutonda yatukoba nti eibanga lyetumalanga Allah yatwawula wagati wa enkuza yaife, buli omu akulira mu maka gandawulo. Allah yatwawula wagati wa tabiati ahwalina, embeera gye tukuliramu, society daife gye tuwangaliramu, ebika byaife, buli omu Allah tabaraka wa ta'ala ojja okweyagana nga abasoga bano bakikola bati, ate ekika kire bakola bati, bali bakola bati. So walina okubaawo wagati waife ebitwawula. Mwino wa muniigira olw'ensonga d'emaali, ensonga d'ebitiibwa n'ensonga ebitali dimu. Era Allah tabaraka wa ta'ala yatukoba nti walau shaa rabbuka laja'ala an-nasa ummatan wahida wala yazaluna mukhtalifin. Ensi eno ni bwe yandibaire nga nsi ndala nga tuzira nsalosalo, era twandisigaire abaana Adamu nga twawukana. So okwawukana kiri paati kwife. Aye ebbanga bwe kibanga kye tutuuseeku nga twawukaine niba naife tulinaku ebisa tutya. Nabbi sallallahu alayhi wa sallam hadith gye tutandika nayo yatusomesa, yatukubiriza, yatukoba nti la tabaghabu, tutanizaganya wagati waife. Abooluganda mutanizaganya wagati waimwe. Abakolagana mu business mutanizaganya wagati waimwe, mukolagana yemwe gye muli kolagana nayo mu business. Wala tahasadu, tutakoleragana nsaalwa. Allah gwaba asitwire mwife, Allah bamulonzeeyo yamuwa ekyo kyamuwaire. Tutakolaganira nsaalwa era tutakolaganira nkwe, kuba ebyo nebireetawo endawukana wagati waife. Eyo hadithi ya Nabbi Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam atukubiriza okuba nga tutoolawo obumulumulu bwonna bwona obwo obujja okutuleetera okuba nga twawukana, kuba fena abasiraamu tuli baaluganda. Obwo obuntu bwe bubaabaawo buba buli kutwawula wagati waife. Ni hadithi y'omubaka sallallahu alayhi wa sallam. So at-tahdhiru an-nabawi min al-ikhtilaf, Nabbi sallallahu alayhi wa sallam yatukubiriza ino ng'abasiraamu, yatukubiriza ino ng'abaana Adamu tuleke kwawukana wagati waife. Lwaki?
olwadde no hadithi wamanga obubi obuli mu kwawugana wakati waife. Kasita mu basiraamu wakati waife tubaawo nga togemagana na mwino, togemagana na mukwano na wakikakyo, togemagana na baabawo, mweyogerera ebigambo. Hadithi y'omubaka sallallahu alayhi wasallam etukoba ng'eva ku Abi Hurayra radiyallahu anhu, ekisookera ddala Allah batajja kusonyiwa. Iwe okuwayo obuwaye ni mukwano gwo, okuwayo obuwaye ni muganda wo, okuwayo obuwaye ni mukyala wo, kiviiraku Allah tabaraka wa ta'ala okusonyiwa. Tawo kuba akafaanyi okuba nti we toligemagana na mukwano gwo, wamala n'omwezi nga tomuwa salaamu, wamwogeraku ebigambo nti gundi oyo bw'oba eyo wamwogeraku ebitasaaniire, sooka obone ekyofiibwa mu maiso ga Allah tabaraka wa ta'ala. Hadithi ya Abi Hurayra radiyallahu anhu atukoba nti anna Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam qala, nabbi yatukoba nti tuftah abwab aljanna yawma al-ithnain wa yawma al-khamis. Buli wiiki emiryango gy'ejjana Allah agigula ennaku diti, olunaku lwa Mande n'olunaku olwokuna. Allah igulawo emiryango gy'ejjana. Nabbi yatuweera yatukoba nti fayughfar likulli abdin muslim la yushrik billahi shay'an. Allah tabaraka wa ta'ala yasoniwa, yatusoniwa abaidu be bonabona abasiraamu abatagaita ku Allah tabaraka wa ta'ala kintu kyona kyona. Buli Allah bwayigulawo Allah tatusoniwa. Nabbi kye yatukoba nti buli omu ajja kuyingira ejjana okutwala kwatakola ki atayenda. Allah buli bwayigulawo ng'atusoniwa amazambi olunaku olwokuna n'olunaku lwa Mande. Nabbi yamalirizayo hadithi yatukoba nti illa rajulan, omuntu Allah tabaraka wa ta'ala gwatosoniwa munaku edo dayigulawo jana, illa rajulan, okutoolaku omwana Adamu oyo, kanat bainahu wa baina akhihi shahna, ng'ayina obutagemagana, ayina obutakolagana wagati we ni muganda we, wagati wo ni musiraamu mwino. Wamala emyezi n'emyezi ng'omwogerera ebigambo, wamala emyezi n'emyezi ng'oyogerera mukyala wo oba nga mukyala wo akwogeraku ebigambo nga mwayawula, wamala omwaka nga tokubireeku na muganda wo essimu. Allah tabaraka wa ta'ala Nabbi sallallahu alayhi wasallam atuwaire mu hadithi yatukoba nti buli lunaku olwokuna ni Mande Allah igulawo emiryango gy'ejjana yasoniwa abaana Adamu fena fena amazambi amatono agabitira okutoolaku omuntu gwatosoniwa. Ninze niwe ayina obutakolagana wagati wo ni muganda wo, wagati wo ni mukwano gwo, oba nkolagana ya bizinesi, oba nkolagana yakuba nti muwaya, nkolagana nga mwagikutulawo nga musiraamu mwino bwabitaawo iwe njira babooti oba gitayire muki nga tobitawo. Nali bwaide wano mu masjidi yatoola salaamu, assalamu alaikum, iwe babooti nga n'okwiramu toyiramu, ate watambula nga kayebule mungi, wayogerera ono, wayogerera ole, wayogerera wale, kwegamba wamukyayisa n'abandi. Allah tabaraka wa ta'ala takusoniwa, nejjana toyida kujingira. Fayuqal, Nabbi sallallahu alayhi wasallam amalirizayo hadithi nga atuwaira yakoba nti anziru hadhaini hatta yastaliha, anziru hadhaini hatta yastaliha. Allah tabaraka wa ta'ala akoba nti abo babiri abo abademi okutaawo enkolagana wagati waabwe baleke. Anziru hadhaini, abo mbaleke mutabasoniwa hatta yastaliha, paka bwe banayira ku nkolagana, bwe banayira mu kugemagana. Banange kituufu tuwangalira mu bulamu buno twaniizaganya, tulina baganda baife nga mu butuufu batusobya twaniizaganya, tulina mikwano gyaife nga kituufu mikwano gyaife gitukosa twaniizaganya. Abasinga mwife wano tuli bafumbo, kituufu abantu betulina ewaka batuniiza. Aye okuba nti muife tuzira mukale kasoniwa kijja tukostinga Allah atuyima okutuyingiza ejjana. Okuba nti Allah buli lwakuna ni Mande asoniwa abantu, aye nga iwe odemye okuba mu bano Allah tabaraka wa ta'ala basoniwa lwansonga ndaleeti
bana kube kukwifa ababiri omuntu ayiririza twekube mitima tusoniwe banaife tekirungi kutereka bumulumu lwobwo kubewa Allah tabaraka wa taala bana ejana tine ekintu omuntu kyeyandyesubi ekyandiremye ejanange ekulemye lwa nsonga ndala mukwano wakati wo na muganda wo wakati wo na mukwano gwo lwakuba nti mwawukaine. Hadithi yindi esha Nabi Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam tulitwalayo hadithi ditulaga bubi buli mukwawukana wagati waife bubi buli butagemagana wagati waife nga togemagana na mwino nga mukwano gwo muganda wo wamusulirira timugemagana. Yidino hadithi edo mbaka Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam nga tulaga bubi buli mu nsonga eyo. Hadithi eyokubiri atukoba sallallahu alayhi wa sallam man hajara akhahu sana fahuwa kasafaki damihi. Nabi sallallahu alayhi wa sallam atuwaira yatukoba nti omuntu yena asenguka mwine muganda wo mukwano gwo wagaita nayo oluganda olwa business nga mwine enkolagana yonna wagati waimwe wamala omwaka mulamba guti. Man hajara akhahu sana wamala omwaka mulamba tomuwuliza toyidi bwali toyidi bwakola toyidi bwayemereire toyidi makaga alitambula atya toyidi bimufaako bwe bakuba nti seeka muganda wo Faruku ki tompaira Faruku oyo nze twayawula. Al-Nabi sallallahu alayhi wa sallam atukobya nti fahuwa obafaana kuno omuntu ayiyo omusaayi gwe ofaana kuno omuntu ayise omuntu amala omwaka nga tagemaganye na muganda we tagemaganye na mukwano wamala omwaka nga tokubira ku mwino kasimu ensi leero yagonda dakiika nga nalyewa ng'omuwuliza omulembe gwe tuwangayira ku alhamdulillah tibuli oti mirembe gy'abakaire baife nga abakaire baife bwayenda okuwuliza omuntu wabati yetuukire alina okuwandiika ebbaluwa yatuukira mu myezi noleeno okumuyiramu yamuyiramu mu myezi baluwa yatuukira mu myezi. Aya ife Allah tabaraka wa taala atuwaire chance tuliwo saawa dini mwino woyenda okumuwuliza kasimu kalala kati dakiika ng'omuwuliza aya ate kabiri twoleike obukyayi twoleike nugwoba tugitoolawa okuba nti niba naife ni muganda wo gwe wazaalibwa naye nga toyenda kumana bimufaako tujja kwirizibwa mu maiso ga Allah tabaraka wa taala bana nga nife bene abeeko sitinze nga ewa Allah tuzirayo kalungi lwansonga ntono so bana mbakubiriza nga ze natyereseeyo inuma twiririzeemu tomana ewa Allah tabaraka wa taala tuyida kwagaana nga tuli basaada nga tuli bantu Allah tabaraka wa taala basiimye. Ni hadithi yindi gyensembyayo ku nsonga erimu bubi obw'obutagemagana. Hadithi ya Abi Ayyub al-Ansari radiyallahu anhu atuwaira nti omubaka sallallahu alayhi wa sallam yakoba la yahillu lirajulin an yahjura akhahu fawqa 3 layalin. Nabi sallallahu alayhi wa sallam atuwaira nga atukoba nti tikigwana tikisaanire eri musiraamu kwawukana ku musiraamu mwine oba mu bizinesi oba mu twanizaganya fawqa 3 ayyam kuswikana kuditi 3 mwino ne bwaba akuniziza banange tutaswikangana ku 3 nga tunizaganye wagati waife tutanizaganya wagati waife. Eyo hadithi nkulu ino kuba bwoswise nako 3 ng'onigire musiraamu mwino oswisise nako 3 nga tolikolagana musiraamu mwino obona Allah tajja kusoniwa akobye nti oyo anziru hadha oyo mulindirize otasoniwa oyo anziru hadha hatta yastaliha paka bwana ira mwokolagana ni mwine oyo mulindirize mutasoniwa paka lwalira mwokolagana ni mwine. Bana twiririze tube n'omutima
ogusoniwa. Wasulhu khair, bano okukola ki okutaawo enkolagana wagati waife. Asulhu khair, n'enkola ekasinze kubanga nungi n'ekikasinze kubanga kirungi wagati waife. Bana tutereze enkolagana wagati waife ne baganda baife n'emikwano gyaife n'abantu bona bona betuwangaala nabo. Wasulhu khair. So malirizayo ne hadithi ibiri. Hadithi dino nga ditukubiriza ditulaga obulungi obuli mukuba nti tukolagana wagati waife. Ditulaga obulungi n'obuzito obw'okubanga olongoosa eri muganda wo eyakuniiza. Butulaga obulungi bw'ofuna n'obuzito obuli mu kusoniwa muganda wo mukwano gwo eyakuniiza. Hadithi nga ya Abi Darda radiyallahu anhu atuwaira nti anna Rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam qaal, Nabbi sallallahu alayhi wa sallam yakoba, ala ukhbirukum bi afdal min darajati siyam. Yabuuza ba sahaba, mbakobereyo empeera ekasinze okusiiba, mbakobereyo empeera ekasinze obuzito nkesinga n'okusiiba. Fena tuyidi okusiiba. Allah bwe yali akwogera ku Yakoba nti as-sawmu li, okusiiba kwange nze Allah, wa ana ajizi bi, era ninzaidi empeera eri mu kusiiba. Aye nabbi wano atukobye nti omulimu, mbakobereyo omulimu ogukasinze buzito nga tigwidimu kusiiba. Wassala, nga tigwidimu buzito bwa sala. Twogera ku sala dino eda nafila, eda sunna dona, istisqa, kustuka obwire wasala, obwire bwona wasala sala dona edo detwidi ezira mulimo ng'omulimu guno gusinga sala obuzito. Wasadaka, ng'omulimu guno gusinga ni sadaka obuzito. Twidi obuzito bwa sadaka nti bw'oba ogiwaireyo eda kutaasa. Allah tabaraka wa ta'ala ayo akongera omulimu ogusinga ibadati dona obuzito. Nabbi sallallahu alayhi wa sallam gwali ngubakobere. Qalu, basahaba bona bako, Nabbi gutukobere. Bala, tukobere omulimu ogwo n'oguli wa sallallahu alayhi wa sallam. Nabbi sallallahu alayhi wa sallam yabakoba, salahu dhata albayn, kulongoosa wagati w'abantu abakoze eki abaniizaganya. Kwiririza wagati w'abantu abaniizaganya. Baino wabaidye gy'oli nga mbutuufu baniizaganya. Olenole nga bona bali ku busambuka, toba nsonga eyongera kusima wagati waabwe. Ate kabiriwo wakoze oti, ate kabiriwo wakola oti, ate tunongoose wagati w'abantu abaniizaganya. Nife bene abaniize ng'oniigire mwino tuyiririze. Bano okwiririza mulimu guzito waino mu maiso ga Allah tabaraka wa ta'ala. Tutawukana ku banaife, otawukana ku baganda bo, otawukana ku mikwano gyo. Ne bw'aba akuniiziza ekifaanana kitya, tuyiririze kuba n'omulimu ogukasinze buzito mu mirimu gya sunna jona olwa hadithi ya Nabbi Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam gye tusomye. Tuyiririze. Biruma, batukosa, batulyako ebyaife, aye tube mu bantu abayiririza kuba ogwo n'omulimu mu maiso ga Allah tabaraka wa ta'ala ogukasinze buzito. Nabbi sallallahu alayhi wa sallam amalayo hadithi yakoba, fa inna fasada dhata albayn hiya alhaliqa, nti kasita okutulawo nkolagana eri wakati w'abantu babiri, kasita tukutulawo nkolagana eri wagati waife, hiya alhaliqa, ekyo nekituzikiriza. Ayi tahliqu ddin, kizikiriza iddiini yaife. Banaiwe kasita obona nga buli omu okutuukawo naye nga tokyeraga nti eidiini oli kutuukawo nayo. Buli omu tokolagana naye. Omuntu yabaawo ng'aliwo okwawula, yayogerako n'ebigambo, yabitambuza, yabiza, yabyogera eno, yabitwala, yabyogera ere. N'abantu abandi
wayawula kikakiramba lwa bigambo. Ekyo bukendeevu bwa idiini, era idiini yeba ikendeevu. Banange mbakubiriza nga ze natyereseeyo inuma. Ekigambo kusonyiwagana, ekigambo kwiririza, kutereeza nsonga daife diri wagati waife, mulimu munene ino mu maiso ga Allah tabaraka wa taala. So bana tutereeze muganda wo, tereeza ira walala naye. Mukwano gwo weyawukana naye mwiririze. Kwife fembi tube ku disaidi, kube ku saidi eiririza. Bwe tunabanga fena tuli ba bigambo, tugeze nze nayawukana niwe naba wa bigambo, niwe wena waba wa bigambo, kitujja kuyungagana. Kube ku saidi eiririza. Niwe banga mbutuufu niwe gwe bakose ino. Olw'obulungi n'obuzito bw'okwirangana awalala mu maiso ga Allah tabaraka wa taala, ikiriza oje wetondere mwino mwize wenkolagana wagati waimwe. Lwaki? Lwakuba Allah tabaraka wa taala n'egimu ku mirimu gyagyo okusinga okutuwaamu ejana. Okwawukana kibi era kireeta kidana bibi. Okumana Allah tabaraka wa taala bana yatwenda nombaka we sallallahu alayhi wa sallama kugamu ku mateeka obusiraamu tuyidi bulungi nti okulimba kuli haramu. Tinikyo era toyikirizibwa mu nsonga yona yona kulimba. Aye nabbi sallallahu alayhi wa sallama yategeeza yatukoba nti ebbanga lyetumalanga tulikwirangana tuligezaako kweyiza walala tuyikirizibwa okulimba. Kiri mu hadithi gyensembyayo ya Asma binti Yazid radiyallahu anha أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال لا يحل الكذب إلا في ثلاث. وبسلام تتويكريزا كوليمبا منصونغا يونا يونا وقتلاكم منصونغا إساتو دونكا ensonga eisatu. Obusiraamu hadithi ningi ni aya ningi bitukoba tuleke kulimba. Bwoba oyogera mazima mereeri, ayi lwaki wano obusiraamu bwayiriza mu nsonga dino eisatu? Kiraga bukulu bwado. Ensonga esooka, yuhaddithu rajul imra'atahu liyurdiha. Omusaada ng'oli kwogera ni mukyalawo ng'oli kwenda omusiimisa, obusiraamu bwakwikiriza okulimba. Awo limba nga bw'oyenda, ebbanga ly'omala ng'oli kutoolawo bumulumulu wagati yawo, ebigambo yogera nga bw'oyenda. Meri eyo ninze, nife bapanga V8 eyo nife. Limba nga bw'oyenda, obusiraamu butwikiriza. Ebbanga ly'omala ng'oli kola ki? Oli kwenda kusiimisa mwino, oli kutoolawo biri kubaawula kubaniiza. Limba nga bw'okola ki? Bw'oyenda. Ensonga ey'okubiri obusiraamu we bwatwikiriza okulimba, al-kadhibu fil harb. Nga tuli mu ntalo osobola okulimba. Aidi abantu ifa alhamdulillah Allah atusaasiire titwidi lutalo bwe lufaanana, era tusaba Allah tabaraka wa taala atukumire emirembe gye tulina mu iwanga lyaife n'amawanga ag'obusiraamu agali mu ntalo. Tusaba Allah tabaraka wa taala abawonya obuzito bwe balimu. So n'abali mu lutalo oyikirizibwa okulimba. Tikukubuuza nti aha bekweseewo abasiraamu wasonga awo. Mu lutalo mwona tulimbira mu obusiraamu bwatwikiriza. Ensonga enkulu gyenenzeemu we tulimbira, al-kadhib liyusliha baina nnaasi. Twikirizibwa okulimba ebbanga lyetumala nga tuli kulongoosa wagati w'abantu ababiri. Ebigambo jja ewaaseeko omukobe nti muna ole yeetonze. Yeetonze era akobye nti wallahi naali mu nsobi musonyiwe. Era akobye nti sebo ebbanga ly'omala ng'oli kwenda akola ki? Ni bw'abanga tabyogeire ale nga niwe akalandira akaliwo okuba nti tuliitoolawo kiri ekiriwo eky'obutagemagana tukikole olw'obulungi obuli mu nsonga ey'okwirangana ewalala. So bana abasiraamu bakubiriza nga ze natyereseeyo inuma, tuyire walala tube ekintu kirala. Enkolagana yaife n'abantu tugitereeze. Ti kirungi musiraamu kuwangaala buwangaazi bwo bulamu bwo ng'olina abantu bw'otatoolera salaamu.
ng'olina basiraamu baino gwota kubira salaamu, ng'olina muganda wo gwotawuliza. Bana twelirize, tube abantu abagonvu b'emitima, kuba Allah tabaraka wa taala kyasinga okwenda ekyo kyonka ekyokuba nti hadith gye tusomye Allah igula emiryango gy'ejana mande n'olwokuna. Abantu fena yatusoniwa okutoola ku imwe mbawe mwino yakukola kikyotayinza musoniwa. Bana fena ensi eno dakiika nga tuviireku. Aye imwe mwawangala obulamu towaya noole ate mikwano gyegiwaya nibale bona wabakoba ntowaya n'igundi tujja kukyawangana pakali. Abaana bo olwakuba nti we togemagana n'igundi wabakoba nti timugemagana naye tunalongoosa ali mwino bwakukola ekibi mukole kirungi. Ni Allah tabaraka wa taala kyatukoba mu Qur'ani nti innal hasanat yudhhibna as-sayyi'at. Kasita okola ebirungi bitoolawo kire ekibi. Aye bw'okoba nti bakukoze kibi weeno osasule kibi, bana tekijja kuvaawo. Tuyiririze emitima gyaife, tulongoose wagati waife bwe tunayira mu maiso ga Allah tabaraka wa taala, nga Allah tabaraka wa taala musiimu gye tuli, nga feena tuli basiimu ku ebyo Allah tabaraka wa taala empeera gy'anaabanga atuwaire. Subhanaka Allahumma wa bihamdik nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilayk. Kodinga waliyo ebibuuzo.